Килте лармалли ятарлӑ режим спорта кӑмӑллакансене пӗрре те чӑрмантармасть. Тӑватӑ стена хушшинче тренировка ирттерме хӑнӑхнӑ хастарсем халӗ ӑмӑртусене те килтен хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ куҫӑмсӑр майпа иртекен тупӑшӑва сӑнарӗ. Халӗ отжимани тӑватпӑр. Кӗлеткене ҫӗклемелле, кире пуканне йӑтмалла, унтан ҫак хатӗре ҫурӑм ҫине хурса кукленмелле. Кайран хӗрсен кӗлеткене ҫӗклесе хырӑм мышцисене хытаракан хӑнӑхтарӑва тумалла, каччӑсен вара турник ҫинчен туртӑнмалла. Ҫак хӑнӑхтарусене паян Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн аспирантура уйрӑмӗнче вӗренекен Анастасия Александрова ахальтен пурнӑҫламасть. Вӑл вӑй-хал ҫивӗчлӗхӗ енӗпе куҫӑмсӑр майпа иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнать. Килте ларнӑ вӑхӑтра кире пуканне йӑтас килет, ӑмӑртусене те хутшӑнас килет. Ҫавӑнпа та ҫак ӑмӑртӑва эпӗ хаваспа хутшӑнтӑм. Тренировкӑсене килте те ирттерме пулать. Чи кирли вӑл кире пуканӗ пултӑр. Анчах та чупма хваттерте йывӑртарах ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та канмалли кунсенче яла кайсан эпӗ ялта чупатӑп. Унта ҫынсем сахалрах, хӑрушлӑх питех ҫуккӑ. Ӑмӑртӑва спортсменсем ҫеҫ мар, сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакан кашни ҫын хутшӑнма пултарать. Пурнӑҫланӑ хӑнӑхтарусене видео ӳкерсе тупӑшӑва йӗркелекенсем патне ҫитермелле. Кире пукане федерацийӗ ҫак вӑхӑтра хамӑр хушӑра ӗнтӗ ларнӑ вӑхӑтра соревновани туса ирттерес терӗмӗр. Кунта нимӗнле йывӑр япала мар, пурте килте ларнӑ вӑхӑтра тӑваҫҫӗ. Ҫак тӑватӑ витра та кашнин хӑйӗн вырӑнӗ пулать. Ҫак кашни тӑватӑ вида кӗртсе эпир кайран ӗнтӗ пӗтӗмлететпӗр ӑмӑртӑва. Паян ӑмӑртӑвӑн иккӗмӗш кунӗ ҫеҫ-ха. Апла пулсан та хутшӑнакансем йышлӑ пулни курӑнать. Проекта Чӑваш Енри ҫынсем ҫеҫ мар, Тутарстан, Мордва, Саха Республикисенчи, Чӗмпӗр, Киров, Липецк, Чулхула облаҫӗсемпе Алтай тӑрӑхӗнчи хастарсем те хапӑл туса йышӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫу уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне палӑртӗҫ. Мала тухакансене Хисеп хучӗсемпе, медальсемпе чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Шоклев.